فاعبد الله مخلصا له الدين، ألا لله الدين الخالص. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فنواصل بعون الله تبارك وتعالى قراءتنا للتمهيد لشرح كتاب التوحيد الذي هو حق الله للعبيد لمعالي الشيخ الصالح آل الشيخ حفظه الله تعالى. وما زلنا في باب ما جاء أن سبب كفر بني آدم وتركهم دينهم هو الغلو في الصالحين، وقول الله تعالى: يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم. بسم الله. وفي الصحيح عن ابن عباس رضي الله عنهما في قول الله تعالى: وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا، قال: هذه أسماء رجال صالحين من قوم نوح، فلما هلكوا أوحى الشيطان إلى قومهم أن ينسبوا إلى مجالسهم التي كانوا يجلسون فيها أنصابا وسموها بأسمائهم، ففعلوا ولم تعبد، حتى إذا هلك أولئك ونسي العلم عبدت. وقال ابن القيم رحمه الله: قال غير واحد من السلف: لما ماتوا عكفوا على قبورهم ثم صوروا تماثيلهم ثم طال عليهم الأمد فعبدوهم. طيب، فقال هنا الشيخ صالح حفظه الله تعالى: لكن كيف دخل الشرك في قوم نوح؟ الجواب أن القرآن ذكر أصلين في الحالين من أصول الشرك، وذكر غيرهما أيضا. الأصل الأول شرك قوم نوح، والأصل الثاني شرك قوم إبراهيم. أما الأصل الأول شرك قوم نوح عليه السلام، فكان بالغلو في الصالحين وأرواحهم، فجاءهم الشيطان من جهة الروح ذلك العبد الصالح وأثر تلك الروح، وأن من تعلق به فإنه يشفع له، ثم ساقهم من ذلك التعظيم إلى أن صوروا لهم صوراً ونصبوا لهم أنصابا وأوثانا وأصناما، حتى إذا طال عليهم الأمد عبدوهم. يجي الشيخ صالح حفظه الله تعالى: cela dit comment الشرك le polythéisme ou l'association s'est introduit ou s'est introduite dans au sein du peuple de Nuh عليه السلام. Comment cela s'est produit? Comment il est apparu, ce shirk? La réponse, eh bien, il faut savoir que le Coran a mentionné parmi les origines de l'association, eh bien, deux origines qui se trouvent dans justement les deux situations qui concernent le peuple de Nuh ainsi que celui d'Ibrahim. عليهما السلام. Et le Coran a cité également d'autres origines. Et là, on va voir les deux origines, justement,
qui sont liés directement au peuple de Nouh et à celui d'Ibrahim. Donc la première origine concerne donc l'association du peuple de Nouh, alayhi salam. Et la seconde origine concerne, elle, l'association du peuple de Ibrahim, alayhi salam. Donc, quant à la première origine, concernant l'association du peuple de Nouh, alayhi salam, eh bien, cela s'est produit par le biais de l'exagération envers as-salihin, envers les gens vertueux, envers les personnes vertueuses et leurs esprits ou leurs âmes. Donc, Shaitan est parti les voir, les gens du peuple de Nuh, alayhi salam, et il est passé par cette porte-là, la porte de l'esprit ou la porte de l'âme de ce serviteur vertueux et des soi-disant présumés impacts de cette âme. Et que la personne qui s'y attacherait, eh bien, l'âme peut par conséquent intercéder pour elle auprès d'Allah tabaraka wa ta'ala. Et puis le shaitan, de manière progressive, les a amenés petit à petit, en partant donc de cette glorification, de cette honorification en faveur de ces personnes pieuses décédées. Il les a amenés vers le fait de créer et de produire des effigies ou des statues à l'effigie de ces personnes-là décédées. Et c'est ce qu'ils ont fait. Ils ont commencé donc à dresser des objets ou des statues à l'image de ces personnes, des idoles, etc. Jusqu'à ce que donc le temps s'est écoulé et que les générations se sont succédées les unes après les autres et que les gens ont commencé à les adorer avec ou en dehors d'Allah tabaraka wa ta'ala. والأصل الثاني شرك قوم إبراهيم عليه السلام وذلك الشرك في التأثير يعني من جهة النظر في الكواكب ومن يؤثر يحرك فهذا الشرك في الربوبية وما تبعه من الشرك في الألوهية لأنهم جعلوا تلك الكواكب أصنابا أو جعلوا لتلك الكواكب أصناما وجعلوا لها صورا وجعلوها أوثانا فعبدوها من دون الله جل وعلا وتوجهوا إليها. La deuxième ou la seconde origine concernant cette fois l'association du peuple de Ibrahim alayhi salam. Donc ici la cause ou l'origine de leur association n'est pas la même que celle du peuple de Nuh, alayhi salam, on l'a vu, qui était donc l'exagération envers qui? Hein? Envers les vertueux, les gens pieux, les personnes vertueuses. Ici, l'origine de l'association du peuple de Ibrahim, alayhi salam, concerne cette fois des attributs de seigneurie. Concerne les présumés impacts de ces créatures. Taïeb. Donc il est passé par cette porte-là, en leur faisant croire que les étoiles ou les astres avaient un impact direct, hein, sur le monde et l'univers. Donc, comme on a dit, cette forme d'association est une association dans la seigneurie. Dans la seigneurie, et bien sûr, est aussi une association dans ce qui va être engendré par cette association dans la seigneurie, qui est de l'association, cette fois, dans la divinisation, dans la divinité. Pourquoi? Car ils ont édifié pour ces astres, ces planètes, des statues, des idoles. Ils ont fait des images, des choses à adorer représentant ces astres et ces planètes. Ils ont fait de ces créations d'Allah tabaraka wa ta'ala donc des idoles et les ont adorées en dehors d'Allah tabaraka wa ta'ala et
se tourner vers elle et s'orienter vers elle, taïeb, donc en associant à Allah tabarak wa ta'ala dans la seigneurie et dans l'adoration. فسبب وقوع الشرك في قوم نوح هو الغلو في الصالحين كما قال ابن عباس رضي الله عنهما هنا في بيان أصل وقوع هذا الشرك فلما هلكوا أوحى الشيطان إلى قومهم أن ينسبوا إلى مجالسهم التي كانوا يجلسون فيها أنصابا وسموها بأسمائهم فعلوا ولم تعبد حتى إذا هلك أولئك ونسي العلم عبدت قال ابن القيم رحمه الله قال غير واحد من السلف لما ماتوا عكفوا على قبورهم ثم صوروا تماثيلهم ثم طال عليهم الأمد فعبدوهم الشاهد من هذا أن أولئك توجهوا إلى صور يعني صور الصالحين وكانوا أهل علم يعلمون أنهم إذا اتخذوا هذه الصور فإنهم لن يعبدوها لكن كانت تلك الصور للصالحين والمعظمين وسيلة وطريقا وسببا لأن عبدت في المستقبل لما نسي العلم. Donc la cause, on revient cette fois au peuple de Nuh alayhi salam, la cause, l'origine de l'apparition de l'association au sein du peuple de Nuh, on a dit c'est l'exagération envers les contraires, les personnes vertueuses, les vertueux, les pieux. Comme l'a dit Ibn Abbas, radiyallahu. Hein? Abbas, c'était des personnes croyantes. Non, c'était des personnes pieuses, croyantes, des musulmanes. Il dit Ibn Abbas, radiyallahu anhuma, ici, dans justement l'exposé, la démonstration de l'origine, de l'apparition de cette association-là, et qu'est-ce qu'il a dit Ibn Abbas? Il a dit lorsque il y en a ces gens vertueux, ces gens pieux, il y en a décédèrent, le diable leur insuffla, insuffla à leur peuple en leur disant édifiez dans les endroits où ils avaient l'habitude de s'asseoir des objets. Et appelez-les, yani appelez chaque objet par le nom de chaque personne qui sont mortes, chaque personne qui est morte. Et ils l'ont fait. Donc ils ont suivi les conseils des shaitan. Mais au départ, ces choses qui ont été édifiées en la mémoire de ces personnes pieuses décédées n'étaient pas adorées au début. Taïeb, n'étaient pas adorées au début. Jusqu'à ce que ces gens, cette première génération, yani, fut décédée, elle aussi, à son tour, et que la science a commencé à partir et a disparu ou à être oubliée, eh bien c'est là que elles ont commencé à être adorées en dehors d'Allah tabarak wa ta'ala. C'est à ce moment-là. Qala ibn Qayyim rahimahullah, il a dit yani les certains parmi les salafs, plus d'un parmi les salafs, les prédécesseurs rahimahumullah, ont dit que lorsqu'ils sont morts, les gens ont commencé à se diriger vers ces endroits ou vers leur tombe, là où ils étaient enterrés, et à y rester longuement. À y rester longuement, à s'attacher à ces endroits, à ces tombes, hein, et ces cimetières. Et ensuite, ils ont commencé à construire des statues à leur effigie. Puis le temps s'écoula, jusqu'à ce que les gens ont commencé à les adorer. D'accord? Donc ici, ce qui nous intéresse le plus, c'est que donc ces gens ont commencé à se tourner vers les images, les statues, les effigies de ces personnes pieuses décédées. Et à la base, donc ces personnes pieuses, comme on a dit, ou plutôt ceux qui les ont construites à la base, étaient des gens de science. Étaient des gens qui avaient des connaissances de la science. Et ils savaient que lorsqu'ils ont construit ces effigies-là, qu'ils n'allaient pas les adorer. Je
pris pour mon sac, mais j'ai mis des affaires de Jésus. Donc il n'allait pas les adorer, il le savait. D'accord? Mais lorsque ces images, ces statues de ces personnes pieuses, honorées et glorifiées, ont été construites avec le temps, eh bien, elles ont été une cause, une voie menant vers le fait qu'elles soient adorées, mais dans le futur, au moment où la science sera oubliée, où la science aura diminué, hein, voire oubliée ou disparu. D'accord ? C'est bon ? ومن حرص الشيطان المريد على إدلال العبيد أنه ربما أتى إلى الصورة المتعلقة بها فأوهم الناظر إليها أو المخاطب لها أنها تتحدث وتتكلم أو يسمع منها كلاما أو نحو ذلك من الأشياء وأصناف التصرفات التي تجعل القلوب تتعلق بتلك الروحانيات كما يقال أو تلك الأرواح فيغرى أولئك بهم فهذا والحاصل عند عباد القبور والعاكفين عليها يأتي أحدهم يقول ذهبت إلى القبر الفلاني فكلمني أبي فيكون ذلك شيطانا نطق على لسان أبيه وربما تصور بصورة أبيه فخرج له في ظلام ونحوه فيحدثه أبوه بصوته الذي يعرفه أو يحدثه العالم أو الولي بصوته الذي يعرف منه فتقع الفتنة وهذا من قبيل الشيطان ولهذا قال ابن عباس رضي الله عنهما هنا كلمة تبين السبب في ذلك فقال أوحى الشيطان إلى قومه. Donc regardez une chose qui nous montre la volonté ardente et les efforts que le shaitan, le diable, désobéissant, rebelle, il fournit pour égarer les serviteurs. Regardez, il se peut que parmi ses efforts, qu'il se rende auprès d'une statue ou une image qui a été donc fabriquée à l'image d'une personne pieuse et qu'il fasse croire à la personne qui est en face de cette statue ou cette image et qui la regarde, ou qu'il fasse croire à celui qui s'adresse à ces statues ou à ces images que ces statues-là parlent. Alors que c'est le shaitan qui parle en vérité. C'est le shaitan qui parle à la place de ces statues, de ces images. Taïeb, il fait croire aux gens qui donc qui sont devant ces statues et ces images, qu'elles peuvent entendre leurs paroles. Et autre que cela, parmi les choses, les ruses du shaitan pour faire croire aux cœurs qui sont attachés à ses esprits, comme on dit, ou à ses âmes, et pour que les gens se fassent séduire et tenter et tromper par cela. Et c'est ça, c'est ce qui arrive concrètement dans les faits à ceux qui adorent les tombes, à ceux qui restent auprès des tombes. Hein, tu vois que, par exemple, certains, parmi ces adorateurs de tombes, te disent, je suis allé à la tombe de mon père. Je me suis rendu à la tombe de mon père, je suis resté un certain temps là-bas, et mon père m'a parlé. Et j'ai entendu mon père me parler. Mais en vérité, c'était le shaitan. C'était le shaitan qui parlait, taïeb, en faisant croire que c'était son père qui lui parlait. Il se peut même que le shaitan prenne l'apparence de son père. Il se peut même que le shaitan prenne l'apparence de son père et qu'il apparaisse dans la nuit, dans l'obscurité, dans un coin sombre, et qu'il fasse croire que son père lui parle avec la voix de son père qu'il connaît en plus. Et qu'il utilise la voix qu'il connaissait de son père. Ou qu'il utilise la voix que les gens connaissent d'un certain savant qui est mort, ou d'un certain, une personne pieuse qui est morte avec la même voix que les gens connaissaient d'eux. Et c'est ainsi que la tentation et l'épreuve, elle survient,
Et cela n'est que le fruit du travail des shaitans, du diable. Et c'est la raison pour laquelle Ibn Abbas, radiallahu anhuma, il dit ici une parole justement qui expose la cause de cela, qui clarifie la cause de cela. Et il a dit, أَوْحَ الشَّيْطَانِ إِلَى قَوْمِهِمْ. Le shaitan leur a insufflé cela, leur a suggéré cela. C'est le shaitan qui leur a suggéré cela. Il est de construire des statues à l'effigie de ces personnes qui sont mortes, etc. D'accord ? وَالْوَحِي هُوَ إِلْقَاءٌ فِي خَفَاء. الْوَحِي هُوَ إِلْقَاءٌ فِي خَفَاء. وَالشَّيْطَانُ لَا يَتَحَدَّثُ عَلَنًا وَلَكِنْ يُوحِي يعني يُلْقِي فِي خَفَاء. فالوحي هو إلقاء الخبر في خفاء. فألقى الشيطان في روعهم وأنفسهم ذلك الأمر فكان سببا للشرك بالله جل وعلا ولم يكونوا في أول الأمر يعبدونها لكنهم لما صوروا صور أولئك الصالحين ونصبوا لهم الأنصاب كان ذلك سببا ووسيلة إلى عبادتهم لكن أولئك الذين جعلوها وسائل كان عندهم من العلم ما حجزهم عن عبارة الصالحين لكن لما نسي العلم عبدت. Donc on a dit le shaitan, c'est lui qui leur a suggéré, qui leur a insufflé cela au peuple de Nuh alayhi salam. Donc el-wahi, linguistiquement, qu'est-ce que c'est? El-wahi, c'est le fait de dire ou de suggérer quelque chose en cachette. Suggérer à quelqu'un quelque chose en cachette. Ou donner une information, mais de manière secrète, cachée. D'accord? Donc le shaitan, lui, il est connu qu'il ne parle pas devant tout le monde, en public. Mais il parle en cachette. Il va parler à la personne, il va suggérer des choses à la personne, il va insuffler des choses à la personne, toujours de manière secrète, confidentielle. D'accord? C'est ça le wahi. Et le wahi, le fait de donner une information, mais en secret. Donc, le shaitan, wal'ayadu billahi minhu, il a donc jeté dans le cœur de la personne, dans son âme, dans ses pensées, tayyib, cette chose-là. Et donc, ça a été une cause énorme de l'apparition de l'association à Allah, tabaraka wa ta'ala, alors qu'au début, ces gens-là n'adoraient pas ces statues-là. On a dit au début, c'était des gens de science, d'accord, et qui savaient que cela était interdit, donc ils n'ont pas adoré au début ces statues-là. Mais ils ont fait ces images à l'effigie de ces personnes pieuses, ont élevé des statues ou des objets, en rendant hommage à ces personnes-là, et cela donc a été une cause. A été une cause et une voie menant vers leur adoration. Mais on a dit ceux qui au départ avaient fait cela, ils avaient une science qui les a donc empêchés et retenus d'adorer ces salihin. Mais lorsque la science a disparu, lorsque la science elle a disparu, eh bien c'est là qu'ils ont été adorés en dehors d'Allah tabarak wa ta'ala. Qala Cheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala fa hadhihi سبب الغلو أضل الناس وأهلكهم في الدنيا والآخرة وقوله نسي العلم أي ذهب أي ذهب العلم وهي رواية وفي رواية نسخ فذهب العلم وجاء من لا يعلم فوقع في الشرك ففيه أهمية العلم ومحاربته للجهل فإذا ذهب وقع الناس في الباطل والجهل ففيه فضيلة العلم الشرعي قال ابن القيم رحمه الله ويحتمل كلامه أن الذين صوروها هم الذين عبدوها لما طال الأمر وتغيرت الأحوال ويحتمل أنهم بعد موتهم جاءت ذريتهم فعبدوها فالبدع شرها عظيم البدع شرها عظيم على من فعلها وعلى من جاء بعدها يجي الشيخ ابن باز رحمه الله تعالى. Il dit donc ceci est la cause de l'exagération. La cause de l'exagération. L'exagération qui a égaré les gens et les a menés vers leur perdition, ici-bas et dans
l'au-delà. Donc la parole ici de Ibn Abbas, radiallahu anhuma, lorsqu'il dit lorsque nous y l'ilm, lorsque la science elle a été oubliée, c'est-à-dire lorsque la science a disparu. Et dans une version, il dit lorsque la science elle a été supprimée, nusikha. Donc lorsque la science elle est partie et que sont venus ceux qui n'ont pas de science justement, eh bien ils sont tombés dans l'association Allah tabaraka wa ta'ala. Et on voit ici l'importance fondamentale de la science et que la science est une arme afin de combattre l'ignorance. Donc lorsqu'elle est partie, les gens se sont engouffrés dans quoi? Dans le faux et l'ignorance. Et là, on voit donc le mérite de la science religieuse, le mérite de la science légiférée. Il dit, Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, on peut comprendre cela de plusieurs manières. Il dit, soit la parole d'Ibn Abbas nous fait comprendre que ces gens qui ont fabriqué ces images sont les mêmes que ceux qui les ont adorés par la suite. Mais après un certain temps, après que les années se sont écoulées et que les situations ont changé. D'accord? Donc, il se peut que ce soit les mêmes, ceux qui les ont fabriqués, soient les mêmes que ceux qui les ont adorés, mais après un certain temps. Mais il se peut également qu'en vérité, elles ont été adorées après leur mort. Et que leurs enfants, ont grandi et ont commencé à les adorer alors que leurs ancêtres ne les adoraient pas. Quoi qu'il en soit, il dit qu'elle bida, les innovations. Et que ce soit des innovations qui ont atteint le degré d'association ou les innovations qui n'ont pas atteint ce degré d'innovation mécréante, qui vont sortir de l'islam, quoi qu'il en soit, leur impact négatif, il est énorme. L'impact négatif des innovations est énorme. Car elle touche non seulement ceux qui les font, mais elle touche aussi ceux qui viennent après. Et elles peuvent toucher donc aussi les générations futures, qui vont recevoir comme héritage, non pas la science véritable, l'héritage des prophètes et des messagers, mais qui vont recevoir des innovations religieuses et vont croire que cela fait partie de la religion d'Allah tabaraka wa ta'ala, alors que cela n'en fait pas partie. Taïeb? Wadah? نعم وهذا الفعل الذي فعلوه بإيحاء الشيطان هو من الغلو في أولئك الصالحين هذا وجه الشاهد وهو أنهم لما ماتوا عكفوا على قبورهم أو صوروا صورهم أو نصبوا الأنصاب في أماكنهم ليتذكروهم ليكون ذلك أنشط لهم في العبادة أو العلم ولكن هذه الأفعال التي فعلوها كانت سببا من أسباب عبادة أولئك الصالحين الذين غلوا في حبهم وهذا من مراد الشيخ رحمه الله من إيراد هذا الأثر. Et pour finir, cet acte qu'ils ont fait à cause, on a dit, de la tentation du shaitan, à cause des suggestions de shaitan, eh bien, cela provient de l'exagération envers ces personnes, envers ces créatures pieuses. Et ça, c'est le lien direct avec le sujet de notre chapitre, qui est que lorsque ces gens-là sont morts, les gens ont commencé à rester auprès de leur tombe. Ils ont commencé à rester de longs moments auprès de leur tombe et ils ont commencé à fabriquer des images, des statues à leur effigie dans les endroits où ils avaient l'habitude de rester. Et cela dans le but seulement pas de les adorer, mais dans le but de rendre hommage à ces personnes et de se rappeler et de se souvenir de leur piété et de leur vertu afin de les imiter. Donc l'intention n'était pas mauvaise. L'intention n'était pas mauvaise. Leur intention était de fabriquer des images à l'effigie de ces gens-là qui sont morts, des gens pieux, afin de suivre leur chemin et de se rappeler qu'il faut suivre leur chemin. Vous voyez, afin que cela soit un moteur pour eux pour
adorer Allah tabarak wa ta'ala comme eux l'adoraient, ou un moteur pour eux d'apprendre et d'acquérir la connaissance comme eux ils possédaient. Mais ces actions qu'ils ont faites ont été au contraire une cause de l'adoration de ces statues et de ces personnes pieuses, taïeb, car les gens ont commencé à exagérer dans le fait de les aimer. Leur amour pour ces gens-là a dépassé les limites. Ils ont commencé à adorer ces statues-là lorsque la science elle a disparu, lorsque la science elle a diminué, ou lorsque les gens de science sont partis. Donc cela, c'est l'intention, la volonté de l'auteur ici, rahimahullah ta'ala, lorsqu'il a ramené cette parole de Ibn Abbas radiyallahu anhuma dans ce chapitre, ainsi que le verset de la sourate An-Nisa. Wallahu ta'ala a'lam. Naktafi bihadha al-qadr inshallah, wal 'ilmu 'inda Allah. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu 'ala nabiyyina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in wa sallama taslima. Barakallahu fikum wa assalamu 'alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون.